Lugadanan sarong 28 anyos na laborer makalihis na pagsasaksakon kan kababata kaini asin kapwa laborer sa barangay Salvacion, Tigaon, Camarines Sur pasado alas 9 kasubanggi. Binisto ni Police Captain David Oleres, ang Deputy Chief of Police kan Tigaon Municipal Police Station, ang biktima na si Dante Clapis, 28 anyos, mantang ang suspect binisto man na si Rico Quirinal, 28 anyos, asin parehong residente kan nasambit na lugar. Sa impormasyon, mantang nagpupuro paingalo ang biktima sa duyan sa saindang residensya, sinugod inikan suspect dangan basang na sinaksak. Nagluluwas sa investigasyon na may utang na 200 pesos ang biktima sa suspect. Hulita nagpalyar ang biktima na mabayadan ng suspect sa napag-ulayan nindang aldaw, dumana ini sinugod kan suspect asin inundayan ning saksak sa likod gamit ang sarong patarom. Siguro, ang 200 pesos medyo magapat na sa parte ninda kaya nagiging daning itong suspect, after po ang incident po is nagtulag na siya. Until now, di pa na-locate si suspect. Tulos na naidara sa ospital ang biktima kan sa iyang mga kapamilya makalihis na makaagad ininin akudir. Sigun sa hepe, magkababata ang duwa asin mayo man na ibang pig-iwalan. Nasa mapupusok na edad. Pag-aral ka kalawin lang pag-iisip. Tapos, kung abo mong may gusto ka, milyon mga taong mabutang. Sa mga nag-utang naman, dapat maging responsible ka na para utang. Dapat bayaran mo kasi ginapang mo yan. Sa ngunyan, padagos pang pigahanap kan otoridad ang suspect na marikas na duminulag makalihis ang nakomiter na krimen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.